Sel nädalavahetusel toimus Helmes juba 13. Helme valla jalgrattasõit, millest võttis osa ligi 50 spordihuvilist. Tegemist polnud tavalise rattavõistlusega. Võistlustules oli elektrijalgratas, mille viis üle finišijoone vallavanem isiklikult. Rattavõistluse põhiidee sel korral oli hoopis teine rattasõit, ehk siis alternatiivenergial liikuv ratas. Miks mitte? Võiks olla siis mingi toetus näiteks elektriratta soetamise jaoks ja seda selles valguses, et meie ühiskond vananeb. Et vanem inimene saaks liikuda omal jõul ja kui oma jõud otsa raugab, mõnel hetkel siis elektrimootoriga ratas aitab edasi viia. Muidugi on ka selles varjatud kujul või õigemini otseses mõttes on tegelikult see, et tervisesport jalgratta läbi on ju võimalik enda tervist parandada. Need kaks ideed olid kokku viidud tänasel päeval. Jalgrattasõitu külastas ka põllumajandusminister, kellele spordiirjutus väga meeldis ning kes ka ise moodsat jalgratast proovis. Aitas täiesti, ma proovisin seda jalgratast täiesti ja ütlen niimoodi, et kui sa ikkagi tahad nagu rohkem loodust nautida ja mitte seda võrra higistada ratta sellest, siis on see elektrijalgratas üks täiesti arvestatav asi. Ministrile polnud Helme aga üldse mitte võõras kant. Et see, mis puudutab seda koolihoovi, kus me siin oleme, et Helme kool, et iseenesest hästi tuntud teatud kool, et ütlen oma kodukülast, et suurem jagu minu eakaaslaseid ja vanemaid ja nooremaid, kes on kõik siin just oma põhihariduse järgse hariduse saanud. Selles mõttes emotsionaalselt see on hästi tähtis koht minu jaoks on see Helme ja tema kool. Võistluse lõpus loositi kõigi osalejate vahel välja ka maastiku jalgratas. Loosi on naeratas sel korral noorele Anette Sinisalule. Kiirem rajal oli Ever Sinisalu, kes parandas oma tulemusega eelmist rajarekordit lausa 7 minuti võrra. Valgamaa on selle aasta Eesti spordipealis. Meil on aastaringselt tohutult palju spordiüritusi, mida võib-olla kõik ei tea. Tahan südamele panna, liikuge, tehke sporti ja jälgige Valgamaa spordikalendrit. Ja ma usun, et te avastate sealt väga palju uhkeid ja toredaid spordiüritusi, kus kaasa lüüa.